Helo bawb, shwmai? Mae wedi bod yn spel ys y fideo diwetha, nag yw e? Beth bynnag, wy'n ffilmio un newydd nawr. Wy'n eitha cyffroes heddi, achos wy'n mynd i un o fy hoff safleoedd ffosiliau yn un man yng Nghymru. Wy'n mynd i Cwar Gilwern Uchaf, ger Llandrindod, yn y canolbarth, a'r I roi'n syml, dyma un o'r safleoedd gorau yng Nghymru i ffeindio ffosiliau o drilobitau. Gobeithio bydd lot o luniau a fideos ac yn y blaen i roi yma i ddangos i chi. Ond mae'r holl ardal yn llawn o creigiau o'r cyfnod Ordoficaidd. A yn y cwar wy'n mynd i heddi gyda UKAFH, mae'r creigiau yn dod o'r cyfnod Ordoficaidd isa. Gobeithio bydd llawer o drilobitau. Mae cannoedd, miloedd i fod yn onest, o drilobitau o gaigenus condensus yna. Ond fi'n gobeithio dod o hyd i rai bech, trinucleids fel maen nhw'n galw nhw, achos nhw yw fy hoff trilobitau, nhw yw fy ffefrynnau, felly gobeithio dod o hyd i rhywbeth fyna, ond pwy a wyr beth byddai'n dod gadre gyda fe. Beth bynnag, wy'n mynd i yrru nawr, so wy'n mynd i droi'r fideo off, gwelwch chi yng Gilwern Uchaf. Wy wedi cyrraedd o'r diwedd, a dyma'r cwtbigail, sef base of operations iddi. Mae'r cwar lan fanna, ond sgwlwch ar y tirwedd o'n cwmpas ni. Hyfryd iawn iddi fi. Gan bod yn daith UKAFH, mae sawl person yma gyda fi wrth gwrs, yn chwilio yn y cwar yma. Mae yna ffosiliau mob man, felly erbyn diwedd y dydd, gobeithio bydd lot o ffosiliau i ddangos i chi. Ond wy'n mynd i chwilio, so gwelwch chi wedyn. Dyma'r peth cyntaf nes i ddod ar ei draws. Ddim os chi'n gallu gweld o fyna, ond dyna cynffon a rhan o gorff trilobit o gaigenus condensus. Dyma ran o ben trilobit, jyst ar y wyth fyna. Chi'n gweld y siap yn fyna? Dim ond yr ochr wyth yw e, ond na beth yw e. Ochr nega, ochr fe. Beth bynnag, hanner pen trilobit yw hwnna. Dyma ni gynffon arall o gaigenus condensus. Tipyn bach yn fwy na'r un diwetha. Falle bod hwn yn rhan o oedolyn. Falle. Dyma un wy'n newydd ffeindio. Dyma ben trilobit, pen o gaigenus. Ond os edrychwch chi'n fwy agos ar ben y pen, newch chi weld cynffon babi. So dyna ben o oedolyn, mae cynffon babi ar ei ben e. Dyma ni gwbl o gynffonau, un mwy ac un llai yn fyna. Wy'n gobeithio ffeindio cwbl o drilobitau cyfan iddi, ond erbyn hyn, wy heb gael lot o lwc, felly na gario ymlaen i edrych. Fan hyn, mae angen torri cerrig os chi eisiau ffeindio rai ffosiliau, a newid dorri hwn, ac ar y tu fewn, yma, corff trilobit. Dyna'r hanner arall yn fyna. Bod wrthol estwyn gyda fi yn y bwcen yma, yn fan hyn, wy'n licio'r un wrthol yma, achos mae'n finiog ar ochr yna. Wy'n newydd ollti'r darn o garreg yma. Beth sy'n yno? A dyna ni. Cynffon trilobit arall. Os na rhywbeth arall ynddo fe. Gwyn arall. Ac mae yna ben fyna, darn o'r corff. Oedd y werthol llir hwnna.
Weithiau, os ydych chi'n edrych ar arwyneb sef ffas y Cwar, chi'n gallu gweld ffosiliau yma hefyd, fel yr un yna. Digydiwm sef cynffon drwy'r byd arall. Okay, mae bryd i ni bara spot the fossil. A dyna fa. Wedi symud i ochr arall Cwar nawr. Hwna yw ffeind o hwn. Pen, hanner pen a chorff trwy'r byd. Sy'n gallu gweld y llygad yn fyna. Gret. Dyma Marie Antoinette, y byd ffosiliau. Mae'r corff yna, ond dim pen. Dwi ddim yn hollol siŵr beth yw hwn. Sbwng osa. Beth bynnag, mynd i gadw fe, a mynd i fe sythru. Dyma fersiwn trilobitaidd o'r brenin Charles y cyntaf. Mae'r corff yna, ond dim pen. Rwy'n ei gobeithio dod ar draws trilobite cyfan a wedi ffeind o un. Ond, drachwch, pwy mor fach yw e. Mae fabi yn bendant. Ond am beth wych i ddod ar ei draws. Ni wedi gweld y rai bach ar y trip yma yn barod, ond dyma cynffon trilobite, y pregidiwm sy'n eitha mawr. Licwyd i ffeindio gweddill hwn, achos bydd yr holl beth yn enfawr rwy'n meddwl. Ar ôl gweld, degau o ffosiliau o trilobite, wedi dod ar draws rhywbeth arall. Ie, dyna ffosil o fraciopod. Sy'n beth neis i ffeindo yma. Lingolo falla. Beth bynnag. Mae chwilio yn y llyfrau gadre i ffeindo fath. Ffeindo mas beth yw e, ond mae'n edrych yn gret, mae'n edrych yn neis. Ac mae'n neis ffeindo rhywbeth gwahanol sydd ddim yn drill y byd yma. Mae'n ffodus bod hwn di yn dreulio chydig bach, ond dyma ben a rhan fwyaf o gorff trilobite. Sy'n beth neis. Falle bod cynffon o dan arwyneb yna. Na edrych gytre. Tas o hwn heb yn dreulio cymaint, bys ni'n cadw fe, achos mae bron yn gyfan mae'n meddwl mai cynffon corff, a mae'n meddwl bod y pen just o dan yr arwyneb yn fanna. Ond mae fe di'n dreulio, so dwi'n mynd i gadw fe yn anffodus. Dyma ddarn o trilobite trinucleid, ond yn anffodus dim ond y fringe sy'n yna. So dwi'n mynd i gadw fe. Ond le wedi ffeindo un heddi. Wel, mae hwnna'n digwydd bob tro fi'n ffilmo fideo i'n meddwl. Y syth bin ar ôl i fi ffilmio dan diwetha i ddweud nag o'n i wedi ffeindo dim trinucleids gyfan. Beth ydw i newydd ffeindo? Dyna fe. Trilobite trinucleid. Gwych. Fy hoff trilobite nhw. O'n nhw'n ddall a meddwl bod nhw'n byw just o dan yr arwyneb. So, peth hyfryd iawn yw hwnna. Wy'n licio rhain yn fawr iawn. Mae twffa dy fi fan hyn. Trilobite trinucleid yn fanna. A 3/4 o gai Guinness fan hyn. So, twffa the price of one. Twffa.